Twashemereirwe. Ensi yoona yaijura abantu. Oruharo rwateeteta. Kuhimbisa Rukira boona. Reeba oku bashemereirwe. Reeba obuteeka ndikaitwa. Oruharo rwateeteta. Oburi omu bantu be bambe. Reeba oku bashemereirwe. Imwe ba bishopu baitu. Oruharo rwateeteta. Abahumwire abari aha. Reeba oku bashemereirwe. Mwimutsye amaisho mureebe. Oruharo rwateeteta. Mureebe aha bijuma byanyu. Reeba oku bashemereirwe. Enjiri ya Mukama waitu. Oruharo rwateeteta. Ei mwabibire omuri itwe. Reeba oku bashemereirwe. Teragwire ha mushenyi. Oruharo rwateeteta. N'obu hakuba omu machenje. Reeba oku bashemereirwe. Ekagwa aha itaka rw'enzu. Nimureba twasharura Sheridoni twaba abahirwa. Reeba oku Egira ngu musiime Mukama akuba ni murungi, kandi embabazi ze n'ez'ebiro n'ebiro. Ninsiima Mukama munonga ahabw'okuba ninyijuka ngu ebiro 18 okwa mushanju 2010 nibwo naaba omureeberezi wa Nkore wa Katara. Kandi omwaka ogu ekirikumanyisa ebiro 18 okwa mushanju 2020 niiza kuba nimpitsya emyaka 10 nk'omureeberezi wa Nkore. Nyowe n'omukazi wangye maama Dr. Alice Mwesigwa kandi n'abaana baitu, Musimenta, Nsimenta kandi na Mwesiga na Nkesiga. Nitusiima Mukama okureeba ngu Mukama Ruhanga ow'okutangaaza ogu atwebembeire orugyendo oru ruraingwa. Ninyijuka obu naabaire nimba omwahuri 1990. Omushororongo ogu naataire aha kaadi yangye gukaba nigugira ngu Okushuuruurwa eshuura ya kabiri omushorongo gw'ikumi, ogurikugira ngu ogume ori omwesigwa okuhitsya aha kufa, naanye ndyakuha ekirunga ky'amagara. Ninsiima Mukama ahabw'okuba ambeereire omwesigwa, kandi naanye omu maani gangye makye n'omu kubaasa kwangye kukye ngyerizeho kuba omwesigwa omu bintu bye. Ti kintu kyorobi. Ninsiima Mukama, kandi ku naabaire omureeberezi 2010, omushorongo ogu naatooraine gukaba guri omuri Yohaana eshuura ya 17 omushorongo ogwa 26 n'okweyongyeraho. Akaba naagambira abeegyesibwa be ngu Mukama akaba ampeereza ngu mbamanyise ebya Ruhanga, kandi ku muraabimanye naimwe mugyende mubyegyese abandi. Naihamu mesegi yangye erikugira ngu okumanya Ruhanga kwangye kandi naanye kugyenda kumanyisa abandi ebya Mukama. Niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'okuba omu bwire bwangye ngizire omugisha gw'okugumizamu naanye ningyezaho kusherura Mukama n'okumumanya n'okumwetegyereza n'okumushoborokyerwa. Tokaagira ngu iwe okamumanya okaheza kare, kandi ninsiima Mukama anyebembeire, naagyezaho kuza omu biteerane, naagyezaho kuza omu fellowships, Naagyezaho kushoma Baibuli n'okushaba n'okumwetegyereza. Ti kintu kyorobi, kwonka ninkisiimira Mukama. Kandi naanye bwanyima y'okumumanya, naamumanyisa abandi. Ninsiima Mukama ahabw'okuba engiri niyo ebaire namba y'okubanza. Kandi ninsiima Ruhanga ahabw'okuba abantu baingi ku tubabuuriire engiri, twabashomesa n'ekigambo kya Mukama, baajunwa. Kandi Mukama Ruhanga nkamubuuza ahabw'okuba ku naagiire kuba omureeberezi wa Nkore, Nkaba ninduga omu yunivasite, nkaba naabaire senior lecturer, na ku naabaire ndi okwo naayebuuza, Mukama eki onyetiire niki? Kyanshobera tinaarahuka kukye, kwonka naashaba Mukama yaanyeshuuruurira yangira ngu gyenda ogambire abantu bangye engiri. Kandi Mukama ku yaakinyorekire, naayeraganisa ngu ahi ndiza hoona ku ndibuurira, ndyayeta abantu baakiire Yesu nk'Omujuni waabo. Nikyo yaanyorekire. Kandi naija naakikora, kandi ninsiima Ruhanga akinkoreire. Tikubuurira ngiri yonka, tubuuriire engiri abaana bato, twabuurira engiri n'abafumu baajunwa, twabuurira engiri abantu aba buri muringo bayakiira Yesu omu miringo y'okutangaaza, twayorora abaana omu kujunwa, abaana baarugamu abantu b'omuhendo, n'ekintu kikushemeza munonga. Kandi ekindi titugarukire ahari ekyo, ekindi eki nsiimiire Mukama n'okureeba ngu n'omukazi wangye ankwatsize. Okubuurira engiri kandi n'eby'entunguuka, ekizimbe ky'abakazi nikireeba kandi n'okumpwera n'okumpabura omu buheereza. N'ekindi eki tukozire Mukama atwebembeire, ebitongore ebindi nabyo tubitairemu amaani. Ruharo Mission Hospital hati neekora gye munonga munonga. Kwonka nitusiima Ruhanga Bishop Stuart University nimugireeba ijo omu bakaza Ghana omu West Africa baija baasinga omu Africa yoona yunivasite zikaba ziri 120 nibo baakwatsire omwanya gw'okubanza omu bintu ebikwatikaine. N'eby'emikono ebya bizinesi bakasinga. Egyo yunivasite nayo nitugisiimira Mukama n'obwebembezi bwayo. Nitusiima Mukama ahabw'amashomero gaitu. Reero go amashomero ago mbwenu go ago niganshemeza munonga ahabw'okuba ndi omushomesa nkagataho omutima twakwatanisa n'abantu. Hati niinyenda kubagambira amashomero gaitu omu Uganda gainemu omwanya. Purayimari na siniya nizikora gye. Ekya muheru eki nkwenda kugambaho eki nkusiimira Mukama n'eby'entunguuka ebizimbe. Siima Ruhanga ngu tukateekateeka. Nangwa ku naabaire omureeberezi, abantu baingi ahu naabaire nza hoona bangira ngu Bishop, itwe tukaba tuta, ahabw'enki tukukoramu naitwe bizinesi tukagira entaasa? Twakitaho amaani, twatandika saako yaitu. Hati saako eine amaani maingi, twine branches mushanju, neekora gye munonga. Nambwenu hati kureka Covid ku egiire kutaahamu, tubaire twakora amagoba ga miriyoni 400 omu saako yaitu. Tusiime embabazi. Mbwenu. Twombekire ebizimbe ebi turikusiimira Mukama, ebizimbe bitaano omu Mbarara kandi nitusiima Ruhanga ahabw'okuba Mbarara ebaire city. Naitwe twinemu ebizimbe, tutandikire Akakoba, twineyo pension scheme project, ekizimbe ekyo kiri aha mwariiro gw'okubanza kwonka nitwenda kwombeka levels itaano. Twine ekizimbe omu tawuni aha Bananuka Drive aha rubaju rwa Pelican, ekizimbe ekyo ni kanyina itaano. Kandi kyahikire aha kanyina ishatu, tusimbe embabazi. Twine ekizimbe eki twaguzire Ankole Golden Jubilee omu sente z'Abakristaayo 5,000,000 niziijuka gye, nakyo kiri aho. Tusiima Mukama kandi nakyo kirimu abapangisa. Nitusiima Mukama Church Community Centre eyayombekirwe Bishop Kyamugambi, naitwe tukaija twayongyeraho omwariiro gumwe na main hall na executive rooms z'okuraaramu. Tusiima embabazi. Ekizimbe ky'abakazi ekya Mothers Union Complex nakyo kikozirweho gye. Omu meezi 3 abarikwenda kupangisa nimuza kuba nimupangisa kandi nakyo nikiza kuza eruguru emyariiro nka 6 kwonka mutushabire. Ebintu ebi byona tibyorobi kwonka nitusiima Mukama. Hariho n'ekindi ekikunshemeza, orushozi Ruharo tukashangaho abu turikweta ba squatter kwonka boona tukabashashura bakarugamu, twashashura miriyoni nka 400 omu sente zaitu z'ekanisa kandi boona bakarugamu. Mbwenu nitusiima kandi nitushaba ngu mutushabire. Ti bintu byorobi omu buheereza obu emyaka 10 habairemu ebigumire nabyo. Nangwa n'omu kooti bakantwaramu emirundi nk'ebiri naaza omu kooti kuhoza. Kwonka waaba ori omwebembezi nooteekwa kuba nooyebemberwa Mukama kandi nooteekwa kuba omuntu ogumire orikwemera ebintu ebigumire. Bishop Muhima hariho eki arikushoboorora naagira ngu omwebembezi ashemereire kuba ari tender hearted, oine omutima murungi ogworobi kwonka at the same time agaruka agira ngu oshemereire kuba ori tough minded, oshemereire kuba ohamire omu biteekateeko byawe mbwenu otakujegajega orikuburabura. So ninsiima Mukama atwebembeire omuri ebyo ebigumire yabiturabyamu kandi n'ahoorobi twarabaho engiri yabuurirwa abantu ba Mukama baajunwa. Mbwenu nitushaba ngu n'emyaka etsigaireyo Mukama atwebembere eby'omu maisho niwe arikubimanya abaase kutukwasa obureeberezi bwa Nkore bubaase kuba eky'okureeberaho omu kukuratira Kristo kandi n'omu ngyenderwaho nk'oku byatukwasiibwe. Mugume nimutushabira kandi. Naitwe nituguma nitubashabira, nitubahuumuriza, nitubakwasa. Mukama agume naitwe. Amuhigikiire namuhwera omuri byona. Reeba oku bashemereirwe. Yesu akabuuza Petero ati, Beitu nonkunda? Ku oraabe nonkunda, riisa entaama zangye. Petero yaagarukamu ati, Buzima ninkukunda. Yesu ati, Wankunzire, riisa entaama.